Adesso fammi parlare Stiamo assedendo A un certo punto il barone dice Com'è andato? Voi non giocate? Dico no, ma fammi la capo Faccio apposta, faccio apposta Mi voglio far pregare un poco, è vero? Infatti io mi pregano, com'è andato? Fateci l'onore, sedetevi Allora gli dico, vabbè gioco Chiamo banco e mi assedono A questo punto comincia il lavoro di un uomo Stiamo assedendo Alzate In piedi In piedi In piedi C'è sta là basso Capiglia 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 Siediamoci qua Ma che dici? I suppliti Che stanno qua? Dunno Appena io mi siedo Dico Chi vuol tagliare? Tu dici subito Io Dei essere svegli Per non far parlare agli altri Hai capito? Ora Io mi schio e ti metto un mazzetto in alto Tu a quanto ti metto un mazzetto in alto? A voce a voce Senza ti favoriare nessuno Ci metto un mazzone in coppa Il mazzone? Il mazzone Che cos'è il mazzone? Questo qua Sono 18 carte, tutto a favore del banco Questo è il mazzone? Questo è il mazzone 18 carte, tutto a favore del banco Eh? Lo devo tenere Lo devi tenere tu E come lo metto? Fatemi vedere Lo metto E così Nascosto Senza farti vedere da nessuno Ti vuol tagliare E io mi azzetto E ci metto questa cosa Hai capito? E' giusto? Si Poi Poi Io mi azzetto E quando ti muovete Che mi c'è il suo naso A occhio a occhio Faccio queste occhiali Eh? Ste lente qua E te li comincio a pulire naturale naturale Io ti dico Scusate Volete prestarmele questi occhiali? Lui dice Prego Accomodatevi E mi metto Perché queste qua Sono lente speciali Che mi fanno conoscere Le carte che sono segnate col fosforo Io conosco Io passo a dove lì Hai capito? Eh? E te li che si fanno la sacca Poi Viete sto Ma scusate Non le potete tirare fuori voi queste? Eh no Si è cacciato io Fanno i sospetti giocatori Mentre si è cacciato io La cosa è naturale Naturalissima Ho capito Ho capito Poi questo qua E' un mazzo di carta Un altro mazzo di carta Un altro mazzo di carta Un altro mazzo di carta Tu lo metti nella sacca qua oi E ti senti vicino a me State per corto Quando mi ratti in capo E' segno che voglio il nove Tu lo spiare in due mazze di carta E me lo dai Eh? Il nove Il nove E me lo dai Quando poi Faccio il sternuto E' segno che voglio l'otto Tu sceglie Otto E' buro Quando dica Mannaggia buba E' segno che voglio l'otto E' buro Già ce l'avevi in mano Già ce l'avevi in mano Già ce l'avevi in mano Quando dica Corpo del diavolo O io lo sei Ho il canno Ho il canno E questo è tutto Si Va bene? La verità E' troppa roba Io mi imbroglio Cercate per qualcuno altro Ma cosa sarebbe un imbroglio? E' facilissimo E' facile Non ci sta niente da brugliare Scusa E' una cosa così